Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көрітра тексермедім. Ер жеткен сон түспеді ұлысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл мақұрым қалмағыма кім жазалы, қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген баланы жек көрмедім. Балаңды медресеге бірден бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып түске өрмедім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Ембегінді білерлік еш адам жоқ, түбінде түні жүргенді